Selamat datang di Karlota Tenga Malam. Karlota Tenga Malam. Oh iya. Begini, jangan mempermasalahkan ini di saat torang berekam. Jadi begini. Sehat ngoni ini? Sehat. Coba bantu kok kita, kita bingung bikin apa. Jadi kita mau bahas, kita mau cerita. Ngoni kan pernah kuliah toh? Iyalah, jangan mungkin jangan pernah. Nggak pernah. Eh, anjing. Coba atraktif sedikit, gue atraktif. Ya. Jadi kita mau cerita, torang cerita masa-masa kuliah aja. Pengalaman paling buruk di kuliah. Kita kira torang mau bahas ini, netrum. Apa itu? Ah, ini. Kurang piknik. Ada maskulin, ada feminim, ada netrum. Netrum itu perang, misalkan bellum, belli, netrum itu bahasa Latin. Oke. Maksudnya manusia-manusia di tengah dang. Iya, toh, maksudnya kelompok bi, tengah bi, toh, bi, toh. Bukan, beda lagi, nda bisa itu apa bi? Ini apa, netral? Netrum, no? Netral. Iya, kelompok itu dang. Tapi biasanya kan kalau pepatah Latin bilang, "Sapiens semper in medio est," dorang yang lebih bijaksana daripada torang sebenarnya. Karena semper in medio est, itu di tengah. Kebijaksanaan selalu di tengah. Oh, jadi dorang tuh lebih bijaksana dari torang, ya? Iya. Mana tahu tuh kalau torang kan laki-laki. Fuck, itu bijaksana. Soalnya kan ada laki-laki yang melambai. Gitu dong. Kita nggak apa-apa. Kita biar juga kita bangsat dan daripada kita homo. Ya, kita biar juga kita homo daripada kita bestia. Apalagi itu. Homo kan manusia, bestia itu binatang. Oh, ini jokes. Oh, betul. Ta kira ngana berusaha melucu gitu dang. Biasa kan ngana pe arah-arah. Indonesia, datang bahasa Latin. Iya. Jadi begini, kita mau cerita pa ngoni. Ngoni selama ini kan perempuan tembak pa ngoni pernah ka nyanda? Perempuan yang tembak dang. Pernah. Pernah. Pake apa? Kata-kata. Pernah, pernah. Pernah. Pernah tuh? Pernah tuh? Pernah. Katakan cinta. Tuh, pernah. Mar nda tembak itu. Kalau tembak, dor. Ah, iya, betul sekali. Lucu. Lucu, anjing. Iya, pernah, pernah. Pernah. Tapi pernah, misalnya pernah, Jancu. Ya, itu kan tidak tergantung karena muka. Bisa saja depe wanita buta pada saat itu. Atau putus asa. Kan orang kalau putus asa deng hidup, dong saja tidak melihat fisik, ya. Dia batamang satu geng gitu. Ih, tapi teman semua ada. Ada paitua. Paitua ini. Kita nyanda ada, ya carilah. Toh, kalau mau terlalu gaga, kage orang nda terima, ya cari yang bisa, ya, gitu. Supaya depe penolakan itu lebih rendah, dong, gitu, dong. Karena bisa lagi tolak pa kita, sadar diri aja. Nah, itu kan tadi perempuan, tadi perempuan tuh. Pernah nyanda laki-laki tembak pa ngoni? Katakan cinta pa ngoni. Ya, biasanya yang batanya dia yang pernah ini. Iya, no. Mana pernah lagi? Pernah. Ini komong tidak mengarang. Ini serius ini. Cu, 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 ambil di sini, susut depe muka. Cu, kita dulu tuh. Mar, paling ngana bangga mo cerita ini. Hah? Ada kebanggaan gitu. Kita pe kebanggaan itu begini. Ternyata kote ada juga kita pe karisma itu menarik laki-laki, bukan cuma perempuan, begitu dang. Itu bangga lu, cuy. Masa salah so ta bangga itu, so? Nyanda, kita geli. Kita geli juga, cuman dipikir-pikir lagi, not bad. Torang sih kata perlu digaris bawahi, torang nda apa-apa. Iya, iya, nda apa-apa. Jangan begitu, nda apa-apa. Torang nda masalah. Yang geli dang. Kita pe bulu-bulu mau berdiri. Nda, maksudnya kita not bad tuh kita. Maksudnya kita geli deng barang. Geli. Nda, nda, mar segera disclaimer, torang nyanda. Katu nyanda ini dang, maksudnya nyanda mencoba menjustifikasi. Ya, torang nyanda anti dengan kelompok begitu, cuma katu ya, torang nyanda begitu, begitu toh. Torang nyanda anti, cuman lebih ke arah geli dang, maksudnya. Torang bukan homoseksual, torang heteroseksual. Iya, cuma torang it's okay lah dengan orang-orang yang kemudian homoseksual. Iya, dia pilihan. Lurus sih, katu. Torang nda bisa bilang bahwa heteroseksual itu lurus. Kalau dalam, torang jangan bahas konteks agama ya. Kalau dalam konteks agama kan otomatis tidak lurus yang begituan toh. Tapi dalam konteks-konteks yang lain kan masih debatable lah, masih. Kayak boleh ngana sandar di dinding. Supaya? Setiap episode ngana pe panta leher deng talinga cuma. Leher apa emang? Itu yang paling gagah begitu, bro. Dia anggap dia panta leher deng talinga lebih gagah dari muka. Panta leher lebih gagah. Bagaimana kalau ngana enter jo panta leher? Jadi begini. Kita dulu, kalau Tunggu, tunggu, ya, tembak mana? Depe Ah, ini dia bercerita, dia bercerita. Usia dong. Rentang usia maksudnya? Maksudnya, kira-kira dia umur berapa? Dia lebih muda, tapi ada tingkat. Brondong. Oh, oke. Yes. Yes. Dia rupa dancer-dancer begitu. Nah, kita ada satu pertanyaan nih, Margana se kelar dulu. Iyo, sabar dulu. Sudah kok, sabar kok. Jadi begini, dulu di kita pe, jadi setelah torang pe angkatan 2 tahun ke bawah atau 12, eh. Bukan ngana hasil tuh dapat apa dia? Nyanda, satu angkatan, satu angkatan soalnya. Saya selalu tanya. Jadi dia tuh lalu kita jaga lewat dang dari Mapala ka di kampus sastra atau dari Mapala itu. Ini satu orang ini jaga coko didi dengan kalau cewek masih remaja dan suka pa cowok dong. Iya, gitu-gitu dong. Kita jaga lewat, ni anjing satu ini jaga Kayak gatal dong begitu, kayak Manusia gatal. Kata dia. Nda, iya, maksudnya ta pasti kok terus aja itu. Kong dia bilang, kong ni satu ini. Terus disclaimer, torang nyanda anti, kita kan sengaja. Nda, kita nyanda anti pa depe tindak, apa, depe Depe orientasi seks. Tapi depe orang kita anjing. Begitu dong. Maksudnya, kalau ngana suka orang biasa aja tuh, jangan usah ngana begitu dong. Oh ya, cewek juga kalau berlebihan kan. Iya, karena kalau cewek cantik juga kalau terlalu over juga mau pasti mau lihat, apalagi laki-laki begitu dong. Iya. Begitu. Cuma dia ganteng menurut ngana. Nyanda, biasa aja. Biasa aja dia. Kayak apa? Eh, kenapa yang pikir? Nyanda, kebutuhan video. Kebutuhan video dong. Nyanda, maksudnya. Ngana tadi merasa apa? Merasa Sujung. Bangga, bangga begitu. Apa tadi? Bukan. Iya, betul. Not bad, not bad. Maksudnya kita maksud ternyata disukai orang begitu dang. Disukai orang, apalagi laki-laki begitu, biasa tuh rasa geli. Geli memang ada, cuman, wih, memang. Bangga kan ada, proud deh. Nggak usah kena tambah-tambah. Maksudnya nggak usah kena besar-besar kan tuh bangga. Kita cuma, kita mau kasih hilang tuh kata bangga tuh. Nyanda. Not bad, not bad. Iya, not bad, begitu deh. Kalau bangga kan terlalu berlebihan, sakit, kita dapat penghargaan begitu, nyanda tuh. Kutuk ini bukan penghargaan. Jadi dia suka pa kita tuh itu. Kita sebenarnya belum tahu pada saat itu dah. Oh, ada GR ini kan? Nggak. Oh, kita nanti ada depe tamang bilang. Tembak, waktu kan, ada tembak. Tembak. Iya, so tembak. Makanya kita ini di situ, oh, ternyata nih bangsat satu ini jaga bacoko didi lantaran suka pa kita begitu kan. Jadi pada saat itu jaga latihan di dong kan ba koreo-koreo begitu dah. Maksudnya ba rupa putar lagunya koreo, kong dong ba dance di bawah sastra pe aula yang kosong itu begitu dah. Tapi kira koreo-koreo ada bilang. Korea, Korea, ba dance dance Korea situ. Torang sih sebagai fakultas seni ya biasa aja toh, maksudnya seni kan semua terserah ada. Cuman kita rasa rupa ni satu depe tindakan so berlebihan. Berlebihan. Gitu. Kita karena mungkin kita laki-laki peka tuh. Jadi ketika ada yang suka begitu rupa kita pe radar menyala dong. Wah, antara kawan atau musuh ini yang suka begitu begitu dong. Kong ta lia-lia rupa ni satu. Ngana perhatikan depe gerak-gerik? Nggak, kita pertama nya perhatikan. Pada satu saat waktu apa itu ya, Dies Natalis atau apa itu kita lupa. Kong ada kita pe ade tingkat yang batamang bae deng kita cewek. Dia bilang, "Kakak, sini dulu, Kak. Ada yang mau kenalan." Ih, bangga dong saya toh. Oh. Kita bangga dong. Kita jangan ya itu, jangan geli kita kalau. Nah, kan pikirannya cewek ini. Iya, iya, meskipun di cewek, maksudnya kita ja rasa sapa kita begitu dan kurang-kurang apa ya? Pada saat itu jomblo, toh, ada cewek suka, kan terus. Karena kalau begitu bagaimana? Ngana pe perasaan? Biasa sih, maksudnya kan kenalan kok. Cuma angin tuh di kampus dang. Berapa kali kita junior Iya, junior maksudnya, dang, kita kali coba, maksudnya terasa sapa kita dan begitu. Nah, sapa kita orang-orang mau kenalan-kenalan dengan Iyo, iyo. Jadi kita Maksudnya, rasa kalau kita memang kan dari awal kita ke lahir kita pe jiwa so keartisan agak tinggi dan begitu kan. Jadi kita semua mempersiapkan mental untuk hal seperti ini. Begitu dong. Jadi ketika ada orang mau kenal nih, Maksudnya paling tidak biar dalam kondisi memang muka nda menunjang, yang penting percaya diri. Sob, orang kaya itu tidak ditentukan dari muka, dari mental. Kalau ngana pe muka bagus mar ngana orang kaya. Itu orang kaya. Orang kaya tidak ditentukan dari doi, ngana pe maksud. Nggak. Kebanyakan orang kaya kan ganteng-ganteng amat juga toh. Oh, dia masuk. Begini, karena siap, karena Apa tuh, apa hubungannya dengan artis? Ini dengar dulu. Ketika ngana jadi artis, ngana punya mental artis dulu. Toh, di saat ngana orang ajak ngana kenalan, ngana Terima jadi tumpang tindih gitu, terima. Gitu? Maksudnya ketika orang Kalau ajak masuk pelajaran logika, nah, lu orang, so itu kita pernah pelajari. Maksudnya ketika orang ajak ngana kenalan kong ngana so minder, bagaimana ngana mau jadi seorang public figure begitu dong? Ketika ngana diajak kenalan saja ngana malu. Apalagi dong panggil ngana datang ikut dong pe acara. Dia nda malu, dia ini aja, sapa kita. Kurang percaya diri begitu. Maksudnya dalam bagian itu kita rasa Justru itu kita bilang mental, bro. Mental. Percaya diri itu bagian dari mental juga. Nah, so, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, sudah. Bagi, oh, sapa ini? Pertama bilang, sapa? Kita pegang, sapa so itu? Biar jo. Ih, Kak, mari kok. Biar jo. Oh, paksa lagi. Dia pe paksa begitu kalau, oh, mari jo dang. Karena paksa, terus pe boleh paksa dang. Pigilah kita ke sana. Ih, kita lihat dari jauh kok kayak ada pelangi. Tuh, maksudnya ada pelangi tuh, maksudnya dia pe rambu warna-warni dang di sana. Ya mungkin tuh dia. Ada dia pe tamang perempuan dua orang di situ. Ah, paling salah satu dari perempuan tuh. Mendekatlah kita. Mar pada saat itu memang kita bingung, kita pasang mimik. Mar memang depe rambu pelangi dang. Oh iyo. Memang. Memang. Sama di es pedal pop dang gitu. Iya, es pedal pop begitu. Nah, pada saat itu, di situ kita pe mental agak tagoyang. Karena kita bingung, mau atur muka ganteng bagaimana ini? Di hadapan si dia ini. Iya. Bukan si dia yang itu, karena kita kan belum tahu ini, kita kira ini perempuan, yang perempuan. Jadi kita bingung mau atur mimik muka bagaimana, sedangkan kita bawa foto dua kali baru dapat satu yang gaga tuh. Ah, sudah maju yo. Kenalan lah. Kak, napa ya ta pe tamang yang mau kenalan? Sapa? Itu. Sapa sudah pindah terusnya apa? Ih, dia so malu-malu. Kita bilang pembar. Kiapa biawak tua dia suka begitu. Kiapa ada biawak di sini ini. Kita kan tuh karena tidak mau merendahkan orang begitu kan. Anggap biasa, par kita so malu sekali, anjing. Malu sekali kita, kita pe rasa malu paling tinggi pada saat itu. Kenalan lah torang. Ini sebelum Lembut, acara lembut depe tangan. Nya usah tanya itu kok, kayak nanti terkesannya kita mengagumi ba dia begitu. Ya, maksudnya kayaknya depe tangan lembut apa. Kita langsung taruh kira. Kan Depe kuli glowing begitu mungkin. Glowing. Ke arah baminyak sih sebenarnya. Nah, itu mau cerita orang tuh. Lebih ke arah baminyak dang. Sudah, kenalan satu orang. Tong pe kenalan bagini. Sapa kok tu dia pe nama cewek itu, kita so lupa lagi. Ada dia pe nama cewek kok dia. Kita kenalan begini dang, kenalan. Ih, kong tu ade-ade so tatap-tatap. Oke, mar, kakak senior pe harga diri hilang tuh. Cuman di posisi itu karena bingung, ngana mau marah kah? Ngana mau bajalang pigi kah apa? Karena so, pokoknya so baku tacako dang. Nah, singkat cerita sudah, tapi satu orang. Acara dies natalis dimulai ini. Acara berlangsung sejahtera, tak selesai acara kan. Acara berlangsung apa? Sejahtera, maksudnya aman dan tenang. Kalau aman dan tenang kan rakyat sejahtera itu depe nama tuh. Jadi KBBI ganti nih, aman sejahtera itu sama dengan aman dan tentram. Maksudnya itu salah satu faktor di dalam kesejahteraan itu. Iya, memang KBBI yang salah. Nyanda. Kalau menurut kita, KBBI dan tentram itu salah satu faktor yang berada dalam jajaran arti kesejahteraan itu. Oh, oke. Kita mengerti kan, memang agak kurang paham ya. Oke, oke, oke. Sudah, toh? Jadi acara berlangsung sejahtera. Acara langsung selesai. Tak kira sudah selesai acara. Kita, iyo. Sejahtera. Jadi ulang-ulang. Kita kebodohan. Nah, mar torang kan mesti bilang bahwa itu sejahtera. Iya. Berarti sejahtera. Istilah baru kan itu. Sudah. Sejahtera, sejahtera people, kalau mau jadi sapaan itu. Sudah. Sejahtrawers, sejahtrawers kan. Kita lanjut dulu ya. Boleh tuh. Jadi, nah, acara sejahtera. Sejahtera. Sudah. Acara selesai. Sejahtera nang tu acara. Aman dan tentram. Dengar dulu, Pak. Acara selesai. Akhirnya so bercengkrama terus, so bacarita apa begitu. Cengkrama. Bercengkrama. Iya. Ngana cengkrama dari apa ini? Keramas. Dengar dulu, Pak. Sudah, pe cerita habis. Tiba-tiba, "Kakak, napa, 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 napa ya?" So baribut dong. "Eh, kasih jo pa dia, kasih." Maksudnya kasih pa kita. Kita, "Apa ini?" Tapi balik begini. Tu bencong tadi dong da tolo-tolo pa dia mo kasih sesuatu pa kita. No, tapi teman-teman bangsat so lia begitu, dong lebe kompor. Eh, Lix, kita so mo lari-lari dong. Eh, jangan lari, dong so tahan di sini. Eh, kong di tengah ini banyaknya orang kong tu dia kasih gini, "Kak, kita suka pa Kak." Aduh, pe mai kok. Nggak ada penjawaban apa waktu itu? Hah? Anjing kau. Pante, pante. Kita jawab apa? Emang kita mau terima pa dia, gila tu. Maksudnya, kan dia cuma bilang dia suka pa ngana, cuma kan dia not bad dang. Maksudnya, torang elaborasi not bad tadi sebenarnya. Maksudnya dia bilang tadi, dia so bilang di awal bahwa batanya. Tapi maksud kan kalau cuma bilang suka, bisa jadi ndak batanya. Ndak, maksudnya kan itu suka arah-arah batanya sebenarnya. Dia cuma mengungkapkan perasaan itu kan. Karena ungke banyak juga. Kita le suka pa Ronaldo botak. Iya. Kita suka, ini lebih ke arah mau jadi pasangan, coy. Oh. Begitu, maksudnya. Dia banyak bilang begitu pa lawan jenis, iyo, mar nyanda tanya jadi pasangan. Pasangan. Mungkin tapi maksud dia suka pa ngana. Tabur ini. Kalau Oge bilang suka begitu, memang ke arah lebih arah reproduksi begitu. Bangsat. Reproduksi, no. Reproduksi. Lebih ke arah ambur benih. Supaya ke arah bereproduksi begitu. Nggak tahu tuh kalau buaya. Pakai kiasan kwa. Kalau reproduksi itu so jelas sekali. Apa ini? Ini reproduksi ke organ, organ reproduksi. Iya, nya. Karena mau bereproduksi dang, bereproduksi. Maksudnya tadi kan bisa bikin aman dan tentram jadi sejahtera. Bikin kayak ini apa kek? Iya. Restrukturisasi kan. Iya, apa kek? Ya, itu begitulah. Begitu dang. Kalau dia kan konsolidasi kayak apa? Lebih ke arah ini apa namanya? Konseling. Dari hati ke hati, toh? Habis dari ke hati ke hati, dari intim ke intim, begitu. So itu human printing press. Kayak penjulukan tuh, itu human printing press. Jadi nggak terima dang, jangan terima pa dia. Nggak terima lah. Mar, tunggu, kita penasaran depe not bad tadi. Maksudnya di sisi mana ngana merasa, ah, not bad juga? Not bad itu dalam artinya begini, rupa. Ternyata ketika, maksudnya ngana, kita dulu pikiran kan kalau ngana disukai sesama jenis begitu kan, ih, ngeri sekali dang, apa begitu dang. Ternyata nyanda seburuk itu dang. Gitu. Ada depe sisi positif dang. Nggak ada sih. Bangsat. Nyanda ada juga. Nyanda ada depe sisi positif, cuman rasanya ta kira kalau di Maksudnya torang berpikir itu not bad itu paling tidak ada sedikit. Kita masuk suka pa dia. Positif dang, depe sisi positif. Apa dang? Yang kita nih sisi positif maksudnya. Nggak ada. Not bad itu maksudnya ternyata apa, disukai sama jenis tidak seburuk apa yang ngana rasa begitu. Namanya biasa aja, sama dengan perempuan suka pa ngana. Kong ngana nimau pa tu perempuan. Iya, no? Begitu dang. Oke, oke. Jadi normal buat ngana itu dang. Mar tunggu, tapi pertanyaan. Mungkin ngana nda terima pa dia karena dia nda kase kejelasan pa ngana. Ngerti, anjing. Yang dia harus tahu, yang kejelasan itu kan dari pa kita. Dengar dulu, maksudnya begini. Toh, kalau dia tanya pa ngana, sama-sama kan laki-laki. Maksudnya, Ini sabar, sabar, sabar. Ngana ajak kita bercerita seakan-akan kita ada mendalam kita pe masalah di maitua kok gitu. Ngana konseling pa kita seakan-akan. Dengar dulu. Ngana rasa kita nyaman dengan, kita nyaman dengan hal ini begitu. Dengar kita nggak so ini. Jadi kita pe maksud begini, mungkin dia belum cukup menegaskan. Mungkin di situ dia meminta ngana, ngana jo no yang jadi laki-laki, kita yang jadi cewek. Kiapa ngana lebih paham? Atau kita jo yang jadi laki-laki, ngana jadi cewek. Mungkin katu ngana nda menerima kalau ngana jadi laki-laki di situ, ngana lebih suka jadi cewek. Kan? Dia ada beri kejelasan begitu nda? Maksudnya, Depe cerita cuma berhenti sampai di situ. Dan itu jadi kita pe aib selama kita kuliah di sana. Sampai hari ini kalau baku dapat, tetap cerita itu yang kita pe tamang-tamang mo angka. Supaya ngana tahu saja. Yang cerita not bad tadi itu. Bukan, itu cuma pa ngoni dan pa dorang. Dan pa dorang. Itu not bad kita, bukan not bad kita suka pa dia, karena seakan-akan ngana bawa ni orang-orang tahu, oh, Felix homo anjing. Begitu bangsat. Sekarang kita minta pendapat dari ngoni untuk yang begitu-begitu dang. Menurut ngana apa, Ge? Ngana sebagai Yang begitu-begitu apa ini? Begitu-begitu. Ahli. Nyanda ahli juga sih, ngana di bagian-bagian begitu kan. Orang yang orientasi seksnya berbeda. Iya, bagaimana menurut ngana dang? Apa ngana pe pendapat atau apa? Ngoni kan sekarang marak tuh di Instagram begitu dang, ada anak kecil yang bertindak seperti itu, mar disupport begitu dang. Disupport oleh? Ada juga yang support, ada yang nyanda kan? Iya, memang. Cuman maksudnya kayak macam kita sih masalah di nyanda sih nyanda masalah kalau orang lain, kalau kita pe anak tuh masalah pa kita. Begitu dang. Kalau for kita ya. Karena kita nyanda bisa bilang itu nyanda masalah begitu dang. Karena kalau kita bilang, oh, orang lain begitu, mar kita nyanda, atau kita nyanda masalah kalau orang lain punya orientasi seks yang miring begitu dang, menurut tanda kutip dang, miring begitu. Tapi kalau terjadi pa kita pe anak sto, mungkin masalah for kita. Begitu dang. Nah, ini kan sempat torang bahas lalu tuh, maksudnya kalau torang pe anak tiba-tiba kayak punya kecenderungan seks yang berbeda, gimana tong pe sikap sebagai orang tua yang katanya open minded begitu? Nah, gimana? Satu-satu dari ngana dulu. Oke. Kalau anak ini atau? Anak lah, anak, ngana pe anak kandung. Semua terlalu jauh. Lebih spesifik nih dia. Iya. Tapi maksud, mungkin lebih dulu torang musti cari torang pe pendapat terhadap tu barang. Ah, iya, begitu aja dulu. Karena pasti kalau nyanda menyangkut torang pe kehidupan personal, karena ada, torang bisa ada pada dua jenis penilaian, begitu dang. Begitu dang. Lebih daripada kalau ada orang lain kan, "Weh, kalau kita so nda suka, pokoknya mo jadi pa ta pe hidop, mo kita lia, ta nda suka." Begitu. Iya, ada yang begitu, ada yang memang nya suka no mau jadi pa dia, mau jadi pa orang lainnya atau yang di sekeliling dia, dia nya suka saja. Pokoknya selama dia lia, dia mau. Iya, begitu. Iya. Meskipun sebenarnya orang itu tidak mengganggu, begitu. Bagaimana? Nah, kalau buat kita selama kemudian bisa hidup berdampingan, ya it's okay sih sebenarnya. Dalam artian begini kok, kalau di Indonesia kan orang masih Perjelas berdampingan itu. Hidup bersama-sama dengan torang yang normal tanpa mengganggu, bukan torang yang normal juga, torang yang heteroseksual tanpa kemudian mengganggu satu sama lain. Nah, kalau kita sih nggak apa-apa katu, selama bisa begitu. Kalau torang lia, kalau nggak salah di Jerman kan yang begituan kan so dilegalkan, maksudnya Belanda juga begitu. Bahkan kemudian diberikan banyak perlindungan yang luar biasa begitu, diberikan perlindungan yang luar biasa. Cuma kadang kala perlindungan itu kemudian digunakan secara keliru. Kabarnya sih begitu. Jadi kalau ngana hina pa dorang, ya tiba-tiba jadi ngana ngomongin orang yang begituan itu kayak riskan sekali kalau di Jerman. Ngana bisa dipidana. Di Amerika juga begitu. Nah, di Amerika juga begitu. Jadi seolah-olah kayak jadi ini ya bahasanya, kayak jadi setara begitu. Radikal atau ekstremis Iya, iya, iya. Begituan. Karena dilindungi. Jadi berasa iya, jadi nggak bagus dang. Ya, selama katu bisa hidup berdampingan, nah kita sih oke-oke saja kalau buat kita dang. Walaupun kemudian torang bisa lihat sih kalau ditinjau dari sisi medik apakah sehat yang begituan. Gitu. Karena bagus juga kalau torang kemudian beranggapan kalau manusia itu virus misalkan, ya dorang kan salah satu pasangan yang kemudian apa istilahnya ya, mengurangi virus di muka bumi ini, no, karena kan tidak beranak cucu. Iya, tidak bereproduksi kalau bilang tadi kan. Betul sekali. Berkonsolidasi. Siapa yang nangis terharu kan atau? Iya, cukup. Kalau kita sih cukup pikiran terbuka ya, maksudnya fine-fine saja dang. Cuma terkadang katu ya betul sama yang kayak bilang, ketika torang kasih biar justru mengganggu begitu, ada yang mengganggu begitu. Ada yang maksudnya, tapi maksud bapangge, bapangge. Itu torang nggak tahu kalau cuma global ya. Kalau kita nggak suka begitu dang. Kalau dengan ya kita biarkan ngana, bukan kita, maksudnya kita cukup terbuka menanggapi ngana, tapi bukan berarti kita juga begitu dang. Maksudnya nggak tahu maksudnya begitu dang. Jadi jangan ya torang musti melihat bahwa itu berbeda begitu dang. Cuma sialnya kan orang-orang yang punya pandangan kayak torang yang misalkan it's okay dengan orang yang begituan tuh kan dicap pendosa, pendosa gitu ya, mendukung gitu. Kong ada lagi apa kalau Karena kembali ke tuh, maksudnya kembali lagi torang musti bilang ya sama-sama torang manusia begitu. Mereka tuh kalau ngana bilang, maksudnya begini, kalau rupa ngana bilang kita nya apa-apa, toh, mar jang sampe ngana kore pa kita begitu dang, toh, kasarnya begitu toh. Mar itu kan bukan cuma di laki-laki aja, di perempuan pun begitu toh. Maksudnya ya ini perempuan, biar kita suka perempuan, mar kalau ada perempuan so terlalu over kong baterek baganggu atau selebihnya juga kan karena risih juga tuh begitu kan. Kalau buat kita kok begini, itu kan torang bisa tinjau dari sisi sosial, dari sisi psikis, dari sisi apa istilahnya, medik, ada banyak lah. Kan orang bilang manusia itu harusnya laki-laki, perempuan itu yang berpasangan. Makanya nggak normal kalau yang begituan. Cuma kan nggak tahu, ada kadang kala dong dia bilang tuh jiwa perempuan terjebak di tubuh laki-laki ataupun sebaliknya begitu. Adalah hitungan-hitungan ilmiahnya. Cuma secara biologis kan tetap dia terus anggap perempuan atau laki-laki. Ada orang yang, makanya ada kan kemudian cacat misalnya terlahir dengan dua kelamin. Nah, bisa. Atau ada orang yang apa, kita lupa istilahnya. Itu lebih ke biologis. Sama yang itu ini siapa sih yang transgender ini tiba-tiba? Iya, maksudnya itu lebih kepada biologis. Kalau memang dia biologis begitu kan torang bisa berdebat. Mar maksudnya kalau laki-laki misalnya secara kromosom begitu kan itu hal biologis. Maksudnya ngana pe fisik, ngana pe fisik laki-laki tulen begitu. Kalau itu kan memang katu kelaminnya gitu dah. Nah, sebenarnya secara medik itu di semua manusia kecenderungan untuk menyukai sesama, tertarik terhadap sesama jenis, so ada 3% kata. Nah, selebihnya itu tumbuh dari lingkungan, Ngana mo asa aja. Pergaulan. Kita kira 3% so ada kurang ngana mo asa. Mau di paguyuban, Kalau berlatih kalau buat orang, kalau buat orang sih mungkin tidak berlaku tuh pernyataan tadi. Yang not bad tadi tuh yang dipertanyakan. Nah. Siapa tahu dia asa gitu. Bukan, bukan, bukan ke arah. Ya, kita rasa kalau sampai pada not bad mungkin sekitar so 15%. Iya. Itu loh. Bukan, Keode. Jadi kita not bad itu bukan karena kita suka pa dia. Maksudnya kita ada anggapan, Persentasinya yang bertambah. Anggapan selama ini tentang keadaan, bukan keadaan ternyata kita rasa buruk begitu. Rupa ngana masuk penjara begitu, kita rasa itu buruk sekali. Mar ketika ngana masuk sana, ternyata tidak seburuk apa yang kita bayangkan begitu. Kita akan tersiksa luar biasa. Jadi semua manusia kan punya penyakit seks memang, walaupun beda-beda. Ya, orientasinya yang cuman Orientasi pun ada beragam gitu rasa. Ada orang yang laki-laki, dia nimau deng laki-laki yang terlihat laki-laki, tapi dia suka deng laki-laki yang maskulin. Perempuan misalnya. Oh, iya, iya. Laki-laki yang terlihat laki-laki yang maskulin lah. Bencong misalkan toh. Tapi bencong yang, iya, bencong yang bertorpedo lah. Dia nggak apa-apa dengan torpedonya, as long as kalau penampilannya tuh ya girly begitu. Ada yang begitu. Kita mau bantu. Laki-laki feminim. Ada yang laki-laki, ada yang transgender dari laki-laki ke perempuan tapi suka perempuan. Jadi apa sudah istilah tuh, lesbian mar laki-laki tomboy, laki-laki tomboy. Kita kan ngana nih, ngana transgender. Kan ngana yang not bad, ngana mendekati lah. Torang dua masih 3%, dia so 15%. Jadi contoh harus dia dong. Misalkan ngana, Lis, ngana so operasi jadi Weh, babi. Eh, nyanda, ini cuma kusedu, ini settingan, anjing. Bisa kau dikira ini betul. Jadi kelamin wanita begitu. Tiba-tiba yang ngana suka tetap wanita. Ada kan yang begitu? Jadi ngana cewek, eh, apa, cowok yang sama kayak contoh bertransformasi menjadi perempuan tapi suka pada perempuan. Mar ngoni setuju nyanda? Itu normal nda akhirnya? Kan tanda tanya, normal apa enggak sih itu? Depe orientasi seksnya nda berubah masalahnya. Maksudnya kalau torang lihat dari norma sosial kan gitu. Kan ya itu normal, karena cowok yang so berubah jadi cewek, mar ngana suka tetap cewek. Normal nah itu. Itu kan jadi Mar dia mesti jadi dengan cewek yang lesbi berarti. Dia, iya, dia biasanya jadi dengan cewek yang, mar ada lagi cewek yang suka transgender, beragam gitu yang masalah-masalah. Iya, dia mesti cari cewek yang suka lesbi. Orang kan cuma pikir, iya, no. Nah, maksudnya kan ada cewek yang cuma suka kayak macam Lucinta Luna, contoh. Maksudnya dia so bilang, Ungke so bilang bahwa dia so operasi. Iya. Otomatis perasaan. Enggak, masih ada torpedonya maksudnya. Nah, tadi ada yang so operasi, coy. So operasi. Jadi otomatis akan berasa ya perempuan yang perempuan saja. Iya, nah itu tapi maksud mesti dia. Nah, cuma kalau kita mau kritisi kalau anak-anak dong. Maksudnya kalau anak-anak yang masih sementara membangun kesadaran. Kong so begitu. Kong so begitu dong. Sementara kan ngana pe kesadaran mo benar-benar mekar itu ada umurnya begitu. Nah, itu karena ini kita rasa, cuy. Ngana sadar bahwa, oh, ngana ada terjebak konsekuensi dari semua yang kita beking, nah. Nah, makanya kita yang pingin, sementara kan dia belum sadar ini ada konsekuensi apa yang pingin kita kritik sebenarnya pendidikannya torang. Maksudnya torang pe budaya timur yang anggap bahwa laki-laki keluar dari kamar perempuan tuh kayak, "Wih, apalagi belum nikah tuh gila ngana do, kumpul kebo kang." Laki-laki keluar dari kamar laki-laki, it's okay. Kita mau nginap deng ngana lagi, it's okay. Tapi kalau kita nginap deng kita pe teman perempuan, ya, bisa begitu, iya, susah. Itu padahal karena berharap itu bisa, ya. Tong pe kultur juga. Tiba-tiba kita bilang, "Nginap pa ngana lagi," kita ikut takut. Kita nyanda, maksudnya lagi nih, kalau kita nginap pa ngana lagi, nggak apa-apa. Mar kita nginap perempuan nggak bisa begitu dong. Kita ayo, ini satu ini menyelipkan depe keresahan dalam topik perbincangan ini. Harusnya bisa dong itu begitu. Ya, maksud begini. Jadi normal. Kalau orang bercerita sosial, ya, kata norma sosial. Ini pembahasan ini ada dengan titipan pribadi. Nggak ada. Nggak ada. Sedikit. Lanjut. Kita maksud begini, coy. Nga torang pe kultur itu juga ikut memelihara kebiasaan itu. Akhirnya torang so nintau torang pe anak nanti tuh bermain deng depe teman cewek lah. Kan kalau nggak salah yang paling banyak malah lesbian daripada gay dang. Laki-laki cenderung lebih sedikit daripada perempuan, perempuan. Nanti torang coba cari depe data. Tapi setahu kita, correct me if I'm wrong begitu. Nah, itu karena apa? Karena anak perempuan dibiarkan bermain dengan anak perempuan, tiba-tiba kayak bisa jatuh cinta aja begitu. Karena penyakit begitu, kalau kan coba bikin penelitian di asrama orang. Mar serba salah juga, kayak. Mar sabar, sabar, mar serba salah juga. Begini, contoh kalau perempuan dikasih main deng perempuan, dia main lesbian. Mar ketika laki-laki main perempuan jadi bencong. Eh, main deng sapa dong begitu? Nah, bukan jadi bencong, maksudnya hal yang buat orang begini kok. Jadi torang oke-oke saja torang pe anak pe tamang perempuan. Jadi mongol kok. Buat orang nang, buat orang kalau torang punya anak ya misalkan, torang oke saja torang pe anak perempuan di saat dia nginap terus deng depe teman perempuan, di depe teman perempuan. Mar, buat orang akhirnya kan, rasa itu akhirnya kan, normal. Akhirnya banyak orang tua sekarang kan so sadar begitu, itu berbahaya. Ya, karena itu yang bagus kalau dulu-dulu so kan, dulu-dulu torang kalau dia perempuan, sesama perempuan nggak apa-apa, ngoni mandi sama-sama juga nggak apa-apa. Iya, harusnya jangan. Toh? Harusnya bukan juga jangan dalam artian, maksudnya ya selagi dia masih bisa dipengaruhi dalam tanda kutip, mbok dijaga. Makanya kan penyakit begini paling banyak jadi di asrama, cuy. Di asrama itu, kita kan asrama nih, toh, cuy. Nggak usah bilang depe merek karena berbahaya. Iya, iya, iya. Ada yang begitu. Pokoknya rohani lah. Iya. Kita rohani, rohani kan berarti betul, iya. Kalau ngana hidup di lingkungan yang, kan torang itu punya, jadi kalau katanya, kalau ada torang pe lawan, sesama jenis yang agak kemayu, kalau torang laki-laki agak kemayu begitu, torang pe jiwa laki-laki yang want to protect him begitu kayak tinggi sekali katanya. Jadi lebih paham kote. Nah, karena kita hidup, kita kan yang bikin tuh gerakan anti gay pa tong pe asrama, cuy. Iya, kita kan bilang orangnya lebih paham karena sampai sekarang masih tertulis tuh di papan tulis karena kita resah dengan GAG, gerakan anti gay. Oh. GAG. GAG. Nah, karena ada yang begitu kata orang. Kayaknya dia, ngana duluan yang menciptakan 9GAG, tau kan? Ke orang. Iya, no. Gerakan anti gay. Cuma kalau mau disalahkan juga kita rasa ada sisi yang nggak salah memang waktu dalam artian tertentu dan ya dia so suka laki-laki no, dia menikmati dengan laki-laki. Kan ada emang yang ndak puas dengan perempuan gitu, lebih puas dengan laki-laki. Nah, ada. Mar kan ada penelitian yang bilang, kiapa kata dorang bisa terjebak dengan begitu dan jadi senang dengan begitu? Karena yang tahu memperlakukan laki-laki dengan baik ya pasti laki-laki. Iya, karena tidak perlu kecocokan karena Atau sebaliknya dang. Yang tahu memperlakukan perempuan dengan baik ya pasti perempuan. Ini kadang kala trauma juga, katanya trauma di rumah tangga kalau ngana pe sebe sering ojong ngana pe mama. Ngana jadi trauma terhadap laki-laki, kalau ngana pe anak perempuan akhirnya dia Mar terkadang ada lah ya traumatik-traumatik tertentu. Kata ini torang bukan pakar ya, jadi dikoreksi, dikoreksi kalau salah. Jangan percaya juga semua yang torang bilang. Ini pendapat dari orang awam saja lah. Jangan percaya semua juga torang bilang. Pendapat dari ketidaktahuan begitu. Iya. Cuma kita adalah orang yang juga akhirnya bertanya-tanya dengan hal-hal seperti itu. Dan akhirnya itu jadi pembenaran untuk orang melakukan sesuatu yang menyimpang. Itu nggak menyimpang. Maksudnya begini, Coach. Maksudnya begini. So, co ngana bilang pa kita, apa di dunia ini yang bisa torang katakan betul-betul lurus? Sehingga torang bisa bilang bahwa jalan melingkar, jalan berbelok, persimpangan itu sesuatu yang menyimpang. Ada nggak betul-betul kayak timeline lagi? Betul-betul. Kayak garis yang betul-betul straight? Ah, yang nggak ada, yang betul-betul lurus mungkin Tuhan Sang Pencipta. Tebel-tebel lagi sebenarnya. Sudahlah. Amin, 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 amin. Sudahlah, tong berusaha rohani kan. Iya, berusaha di sini supaya menunjukkan bahwa kita betul-betul yang rohani. Iya. So mo lebaran ini, tolong. Lanjut, lanjut. Kita mo debat kemarin enak-enak dong. Ya, sudah, sudah. Katakanlah begitu kan ada di dunia ini yang betul-betul ngana bisa bilang, oh ini loh depe way yang betul. Semua ada depe opposite. Bahkan Tuhan pun dibentur-benturkan, ya kan? Iya. Cuma maksudnya kan, tapi maksud kalau beranjak dari itu apa kata-kata bahwa dia ada masalah pribadi dan sebagainya, terkadang apa masalah-masalah begitu membuat orang punya justifikasi terhadap dirinya jadi orang yang apa ya? Jadi orang yang mau bilang rusak, mau bilang apa ya? Apa yang tepat dang kira-kira begitu? Ya itu mungkin dia hardware-nya harusnya Android, kena pasang di iOS. Iya. Ya, ini maksudnya begitu dang. Produk Apple. Ya, dia jadi pas lah mungkin, no. Akhirnya jadi Android Apple lah begitu dang. Jadi pineapple. Nah. Iya. Dalam skop yang lebih luas, maksudnya karena ada misalnya kekerasan di rumah atau apa, membenarkan ngana jadi orang yang aneh-aneh. Laki-laki, nah, kita juga heran sih sebenarnya. Kalau ngana lihat ini, entah kalau di tong pe zaman atau belum terpublikasi itu kan? Iya, kayaknya begitu. Maksudnya belum terpublikasi. Sedangkan dari zaman Nabi so ada, nanti tunggu tong pe zaman. Penyakit ini kan memang di segala abad ada. Oh iya, iya, penyakit seksual pasti ada, iya, di segala abad. Itu namanya manusia ada pasti dari situ. Katakanlah kita klarifikasi kita pernyataan sebelumnya. Katakanlah ada satu garis yang kemudian lurus yang nggak menyimpang. Torang terprogram demikian. Mar kan di setiap program mungkin ada depe error sadiki to. Ya, dorang tuh katu error. Ya, kalau dorang error, kalau misalkan dorang ini adalah program yang error, salahnya dorang atau salah yang baprogram? Ya, kita nih mau Jangan sembarang menjawab. Berbahaya, berbahaya. Yang tong cerita ini belakang kamera. Iya. Ngana so pernah dicekal dengan agama sendiri. Nah, ini juga benteng datang pa rumah. Ini juga penyakit pa torang, coy. Akhirnya kan gini. Torang, nah, ini kita move ke pembahasan berikut. Torang nih darurat baper sebenarnya. Apa-apa tong baper begitu. Jadi orang kayak tiba-tiba nggak bisa ngomong apa yang dia pikirkan betul-betul. Ini loh kita pemikiran terkait satu objek ini. Ini kita pemikiran terkait satu subjek ini misalkan. Karena takut-takut ini, takut yang lain baper. Torang jadi ruang publik itu, jadi ruang publik dikungkung oleh publik begitu. Karena orang yang nggak setuju dengan kebebasan berpendapat. Kita orang nggak setuju dengan, betul, kita adalah orang yang nggak setuju dengan kebebasan berpendapat. Kalau ngana bilang baper ya berarti ngana torang apa, banyak lebih mudah baper, ya otomatis itu bagian karena torang so terbiasa dengan tidak bebas berpendapat. Ya ndak, coy. Kita bilang ya, kita, ya ini disalahartikan. Kita ndak setuju terhadap kebebasan berpendapat yang kadangkala malah jadinya bukan kebebasan, tapi kebablasan berpendapat. Kan torang bisa didebatkan dia. Iya, tapi kadangkala orang kayak, kalau ngana, kalau samua kaum, katakanlah kaum intelektual. Maksudnya itu panjang kalau torang bacarita, mar bale pa ngana Oh, ya sudahlah. Pembahasan. Baper. Torang tuh Mar baper itu sama yang tadi dong, ngana tiba-tiba kayak takut ngomong. Iya, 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 iya. Jadi kita gini, mesti bilang itu, betul dia bilang. Baper itu dilatih. Ada orang yang filtrasi. Ada orang kan yang begini, torang batamang misalnya, mar cuma Felix yang baper. Iya. Kong tiba-tiba dia cerita pa torang, "Eh, mar ngoni musti begini, coba ngoni pikir kwa. Torang sebenarnya harus ini dan begini." Infiltrasi. Akhirnya torang juga, betul juga ya. Akhirnya setiap hari ngana bilang begitu pa torang, torang jadi infiltrasi. Kita masuk begini, hebat dalam baper. Karena tahu nggak, ruang publik sekarang itu lagi menyandra publik sebenarnya. Memang ngana bisa ngomong bebas, karena ngana musti pikirin si A itu mikirnya kayak apa. Jadi bijak bisa, cuy. Tapi kan kebijaksanaan itu adalah salah satu, katakanlah, step paling tinggi dari wisdom itu kan step paling tinggi dari kecerdasan begitu. Jadi ngana cerdas, oke, ngana berproses sampai ngana jadi bijaksana. Tapi orang yang bijak kan pikirannya bukan, maksudnya dia tahu kalau dia bilang ini dalam kapasitas dia sebagai intelektual, sebagai akademisi, harusnya ngana nggak baper lo, belajar. Jadi saat dia sentil ngana pe keyakinan misalkan, berarti yang dia pelajari lagi. Yang bacarita yang dialektikakan dong. Yang bacarita yang dewasa, atau yang bijaksana, ngana sebut tadi, wise. Sementara yang mendengar tidak wise, no, begitu saja. Ya itu yang darurat pa torang, coy. Akhirnya torang jadi takut karena orang jadi bilang kan sekarang demokrasi Indonesia turun, nggak tahu kalau so naik ulang ya. Tapi indeks demokrasi kan sempat turun tuh dia. Orang pikirnya karena apa? Karena pemerintah tuh dia mengungkung kebebasan berpendapat. Ya enggak, cuy. Karena torang sesama torang itu saling mengungkung. Jadi kita nggak bisa ngomong sesuatu yang bisa bikin kita tersinggung. Ya torang yang menciptakan iklim demokrasi jadi tidak sehat begitu. Dalam artian tertentu dang begitu. Jadi sementara karena ngana paksakan ngana pe kegoblokan, ya kan, masuk dalam sistem yang seharusnya itu jadi produk pikiran, ngana paksakan ngana pe pikiran goblok masuk di situ, ya hancur sistemnya, turun lah indeksnya. Jadi kalau kita ngomong sesuatu yang kemudian ilmiah, kita bisa buktikan dengan berbagai macam, apa namanya, kita bisa connecting kita pe premis misalkan, atau kita bisa kasih evidence dari apa yang kita ucapkan, ya dibalas dengan itu, mbok dibalas dengan itu dong. Mar kata kalau Jangan ada balas doang, nah ini menusta. Nyanda, kalau kita rasa kayak kita dulu tuh. Kalau kita dulu juga sempat ada di posisi orang baper. Begitu dang. Sempat di posisi itu dang. Nggak bisa terima orang bacarita. Atau mungkin orang ini pe maksud bagus, cuman karena dia pe penyampaian yang terlalu nya enak di kita pe telinga, akhirnya kita malas mau terima begitu dang. Karena itu kayak mencoreng ta pe harga diri begitu dang. Tempatnya atau Memang paling susah dari laki-laki itu kan harga diri. Iya. Jadi orang nyanda baper itu sebenarnya itu dilatih sampai ngana nyanda baper no begitu dang. Kita maksud itu. Jadi baper itu mesti dilatih supaya ngana nyanda baper begitu dang. Torang musti materialisasi nih baper dulu, Pak. Nggak, nggak. Torang ini sekarang masih abstraksi nih, baper yang gitu ya. Masih torang Tersinggung, tersinggung, tersinggung. Iya, tapi kita pun tersinggung dengan, torang pun tersinggung dengan orang goblok. Tapi apakah torang kemudian masuk dalam material baper yang kita maksud? Kan enggak, coy. Ya, maksudnya Material baper yang kita maksud ada reaksi toh. Iya, jadi bukan reaksi sih. Maksudnya gini, jadi ngana bisa baper dalam konteks tertentu kalau kemudian ngana pe kebaperan itu dalam tanda kutip ya, itu ngana bawa dalam kerangka-kerangka yang logis, kerangka-kerangka yang ilmiah. Bisa ngana bantah dia, "Oh, kita tersinggung loh dengan apa yang ngana bilang, ngana goblok. Kita nggak bisa terima apa yang ngana bilang, itu nggak logik, itu nggak rasional, itu nggak empirik." Oh, mar kalau kita lebih mundur, kalau kita sama dengan Felix, terserah apapun sebenarnya torang bisa baper saja. Iya. Cuman maksudnya ngana pe reaksi bagaimana? Karena kalau baper itu kita rasanya nggak bisa dihindari itu no. Ngana pe reaksi dari itu. Oh, Ungke menyinggung kita. Ya sudah, ngana kan tinggal memilih ngana pe reaksi bagaimana. Ngana mau marah pa Ungke atau ngana mau badiam? Ngana mau badiam? Berarti ini jadi Will Smith da slap itu. Iya. Dia marah depe istri dapa apa, nya apa-apa, baper. Cuman nah harus dia tampil atau ini justru tampil itu mah nggak apa-apa demi ngana mo membela pe istri. Nah, kita bukan ke situ sih kita. Ini kita ke arah situ. Jadi begini, kita maksud cuma nyanda mau ke sana dang, cuma seperti itu. Jadi begini kita maksud. Ngana bisa memilih ngana pe reaksi, ngana bisa diam, bisa panggil bacarita, kiapa dang so ngana begitu pa kita? Oh, Bacarita. I get your point. Toh? Atau ngana mo kata-kata tu orang, Ya, I get atau ngana lebih parah, pake baku pukul. Ngana mau debat pa dia sampe dia menjadi malu dengan depe statement itu yang menyinggung. Kita, Nah, jadi tapi maksud begini, kita bicara hal yang, kita bicara hal yang general sebenarnya. Iyo, iyo, iyo. Kalau ini kan lebih ke konflik, apa namanya, Entah itu antar pribadi misalnya. Tapi kalau kita bukan ke situ, cuy. Kita baru begini, sama yang ada bilang tadi. Waktu kita bilang soal program tadi. Terus salah yang terprogram atau salah yang baprogram misalkan. Karena bilang, "Ah, kita nyanda." Ah, itu yang kita maksud, cuy. Ngana memilih untuk menolak ngomong itu karena ngana tahu kalau ngana ngomong itu bakal bahaya, baper itu yang kita maksud. Oh, jadi torang nggak bisa kemudian ngomongin sesuatu yang torang rasa bisa torang omongin dalam ini kan, kalau memang betul-betul ruang publik itu adalah ruang pikiran, harusnya nggak apa-apa torang berbagi pikiran. Yang penting bahasanya tong olah dengan baik. Kita lebih luas. Maksudnya jadi torang bercerita sama itu tadi terkait ya netrum-netrum tadi dang. Torang bercerita tentang netrum. Kita sepakat sih tadi. Toh, tentang netrum. Nah, torang maksudnya segala hal itu. Kan ada orang yang pe lia begitu. Ih, masa ini, masa ada apa? So makan kan? Apa cerita coba nih? Kita mau bercerita ini. Bahas jo orang gua dengar semua. Kenapa kita mesti ikut pa ngoni? Itu netrum-netrum tadi dah. Yang torang tiga orang bapodcast ini sudah pasti yang masuk pada pikiran. Maksudnya netrum-netrum tadi. Maksudnya ada orang yang dari torang bercerita misalnya bisa baper dang, menganggap Eh, habis itu pi ngopi, ngopi. Habis ini ngopi turun dua ya. Merendahkan apa depe nama? Kaum-kaum netrum begitu. Netrum, netrum. Apa ini netrum, netrum yang mana netrum, netrum ini? Cukup no begitu dang. Dia bisa marah, iya oke. Mar nggak usah berlebihan. Sebenarnya kalau menurut kita dia bisa kasih betul loh, ya betul yang anda bilang awal bahwa reaksi itu juga penting. Ya, torang baper kadang kala kan tuh direaksikan secara berlebihan lagi memang. Iya. Akhirnya kemudian orang kayak, ya ngana so menyinggung pa kita, kita mesti sebisa mungkin ngana mesti dipidana. Ya, karena begini sob, karena begini maksudnya daripada ngana, maksudnya kalau ngana mau menahan ngana pe baper, itu butuh pendidikan yang tinggi. Kita bukan menahan baper, kwa. Ya, enggak, maksudnya pendidikan yang tinggi kita sepakat ya, tapi bukan untuk menahan baper dalam konteks ya, yang mengarah ke spektrum gitu. Makanya kita pe maksud ya menahan baper itu perlu pendidikan yang tinggi. Jadi paling tidak ngana cukup menahan reaksi saja. Ya, karena itu cukup menahan diri, cukup begitu dong. Betul, betul, betul. Sana yang ada komedian bilang Jokowi itu kan akhirnya polisi, polisi nah, baper. Ada yang komedian dia bilang, ada tuh komedian di apa yang orang di apa? Di Inggris yang orang semua ndak suka. Eh, kok orang semua ndak suka? Dia sering menjelek-jelekan orang lain. Cuma orang tertawa-tertawa saja. Itu yang idolanya Coki sering bilang, Bang, Ricky Gervais. Kan berapa kali kita bawa nih. Bang, kalau torang bicara di spektrum yang beda nih, coy. Kita lagi bicara di konflik torang antara, kalau torang, misalkan kita menyinggung ngana pe keluarga, kita menyinggung ngana pe orang tua, ya bisa ngana marah. Wajib ngana tersinggung menurut kita lah, coy. Karena ngana so menyentuh ngana pe ranah privasi. Kita pun mungkin akan marah. Tapi kita maksud ranah-ranah akademis. Ngana, sekarang torang nggak bisa lagi ngomong ilmiah sekalipun, kalau itu kemudian nyentil sesuatu yang kita cukup aneh. Kita orang yang merasa kalau dia bilang sesuatu, sob, mar itu betul, masa ngana tersinggung? Ngana punya rasa tersinggung pasti ada, mar ketika ngana marah, ngana bingung. Jadi ngana, kita bilang sesuatu yang betul, ngana bisa tersinggung. Tapi ngana nggak bisa. Mau bikin bagaimana yang betul? Berlebihan, karena itu betul. Kalau rupa dong bilang, iyo. Iya, kalau itu, kalau torang kemudian orang yang kemudian bisa berpikiran terbuka, iya, mungkin torang bisa bereaksi demikian, bagus ya, ya memang kata betul yang dia bilang. Kan, biar, tapi kan kadang kala itu sewajarnya. Kalau misalkan begini, coy. Menurut kita ya, maksudnya misalkan begini, coy. Kita berusaha, mungkin kalau kena pa kita lagi kita belum tahu mau tambah bagaimana. Iya. Mar kita masih berpikir bahwa itu sewajarnya. So, iya, Kak, jadi gini, kita sekarang kok, kita masuk torang beda spektrum, karena ngana nyentuh bisa konflik antar pribadi. Tapi kalau kita ndak, coy, kita lagi bicara ruang akademik. Ya, ndak, waktu karena ngana sambung tuh tadi. Apa? Makanya kalau sama yang Will Smith, rumah tangga tampeleng itu urusan pribadi. Kita lagi bicara ruang publik. Ruang publik yang dikungkung oleh publik, begitu. Lewat kebodohannya. Akhirnya torang ndak bisa ngomong ya, torang ndak bisa ngomong bebas. Torang ndak bisa bicara satu sisi masalahnya. Torang harus satu sisinya di mana nih? Karena kalau ngana bicara secara akademis begitu, menurut kita segala sesuatu torang boleh bilang selama dia boleh bilang apa? Ya, ada Hermano kemarin dapat pukul. Fakta. Ih, iya, dapat pukul. Kita nintau sih dia bicara apa. Iya, ya, itu dia dapat pukul lantaran dia ndak bicara apa-apa, coy. Cuma lantaran dia bicara soal gimana sih jadi Islam yang nasionalis mungkin. Dia sering kritik kelompok-kelompok ekstremis, kita pengen bilang ekstrem aja bukan radikal. Kelompok-kelompok ekstremis sering dia kritik. Akhirnya oleh orang-orang yang merasa tersinggung. Sasaran kritikannya. Karena kan torang bukan begitu. Tersisa residu. Ya, kita maksud torang bukan cuma ini loh, cuy, bukan cuma Indonesia, kayaknya jadi krisis global tuh, krisis baperan tuh dia. Nah, jadi gimana ya, kan ndak pake akal sial, ndak pake akal sehat untuk kemudian defend ngana pe stand. Ya ngana bisa kemudian bilang bahwa Ade Armando ngana salah lah nilai torang. Tapi kan nggak harus begitu. Nah, tapi sih. Oh, berarti ngana ke sekolah yang tinggi juga tidak menjamin ngana bisa. Yang pukul, yang kita rasa yang pukul bukan orang yang sekolah tinggi, cuy. Tapi kan mungkin, iya, secara tidak langsung kan sama aja berarti. Kita maksud begitu. Tiba-tiba kayak ngana, bahkan kalau ngana lia di TV-TV nasional, itu kan ada kita. Maksudnya kalau kita lebih kepada bukan cuma masalah Ya, kita mau cuma nama aja kita berpikir. Bayangkan tuh dia. Maksudnya kalau menurut kita, kita paham ngana pe maksud. Mar menurut kita bukan cuma pada hal-hal yang sifatnya perdebatan akademis begitu. Jadi segala sesuatu torang boleh bilang asal sifatnya benar. Oh, nyanda, cuy. Jangan sentuh ranah pribadi. Mar kalau itu betul bagaimana? Kerja dulu gini, nah, maksudnya. Bacarita jo dulu pribadi jo dulu lagi, Indang. Nyanda, kita pe maksud begini. Kita bilang, Kan ndak perlu ngana pangge Om Botak, ngana pangge Om saja. Itu hal yang kemudian, itu hal yang tidak bakal mengganggu. Dia fakta, maksudnya dia botak, begitu kan? Sekarang begini, coy, itu hal yang tidak mengganggu kecerdasan publik. Ngana tuh lagi betul-betul lagi menghina fisiknya, itu beda. Nah, buat orang yang kemudian terbiasa dihina fisiknya, iya. Tapi ada orang lain yang nggak bisa ngana sentuh. Tapi itu nggak mengganggu kecerdasan publik, cuy. Tidak akan bertambah torang pe kecerdasan dengan mengatai dia botak, dan tidak akan berkurang kecerdasannya dengan torang katai botak. Kita mau arahkan tuh baper ke situ, sob. Nah, itu baper tingkat paling bawah, cuy. Torang nggak usah urus itu dia, cuy. Torang lagi darurat baper yang itu yang kita bilang tadi. Torang nggak bisa kemudian keluarkan statement yang ilmiah terkait satu konteks, satu konsep pembahasan, terkait konteks apapun yang dalam arti ini itu bisa dikonsumsi publik, sebenarnya bukan personal sama yang ngana bilang tadi. Mar justru karena torang di bawah, torang lebih sering bersoal dengan itu, sob. Ini nggak masalah, cuy. Jadi kita masuk begini, torang jadi, kita bilang tuh darurat baper dalam konteks yang ngana musti selesaikan dulu yang di bawah, baru ngana bisa naik ke atas lebih tinggi. Ya ngapain ngana, misalnya gini, ngana, maksudnya apa depe untung so ngana pangge bale Om Botak begitu? Nah, ngana hidup di negara timur, ada etika kan, cuy? Lah kan tidak kemudian Ngana, Tuhan menciptakan dua tangan untuk baku hantam. Ngapain buat bacerita? Hantam. Kalau buat begitu kita nggak apa-apa, ngoni baku pukul pun sama dengan hantam, baku pukul pun it's okay. Yang ngana nggak sedang, kecuali ngana bilang, yang kita kritik itu bukan yang begituan, yang kita kritik tuh yang tadi. Itu yang ngana maksud di bagian bawah loh. Kalau itu mah, itu ngana ngurusin yang cetek itu, cuy. Ya itu tergantung. Fight in the street. Karena memang torang berusaha bacarita terhadap orang-orang cetek, so. Torang pe. Nah, kita pengen perbaiki pikiran itu, tapi Makanya, hey, yang jaga bawa mikro, bangsat, kalau kita togor, ngoni dengar, ngoni salah, anjing. Kita togor suruh minggir, berhenti tengah jalan, bangsat. Kita tudung kasih salah. Memang goblok. Kalau yang sopir mikro yang mungkin kan tuh pendekatannya bisa berbeda. Nah, kita maksudnya torang darurat yang itu, yang tadi. Torang jadi, makanya kita baru muncul nama yang tampil di TV besar tuh dia. Iya. Kita muncul nama aja kita bapikir kan, karena kita takut. Kalau saya hilang gimana? Kan begitu ya, itu yang bikin torang pe indeks demokrasi turun. Kita nyanda ngomongin pemerintah loh, kita ngomongin orang yang anti pemerintah ini. Aja masih mikir kita, cuy. Padahal dia termasuk orang sekolah tinggi. Padahal dia termasuk orang yang goblok. Akhirnya torang jadi takut kritik pemerintah, padahal pemerintah mah oke-oke aja mungkin sebenarnya. Ini kayak acara di sebelah nih, program kita yang satunya nih, bukan di program ini sebenarnya kita bahas. Iya, itulah. Kok saya jadi diam ya, anjing? Itulah, itulah. Begitu. Jago juga ya, dari bencong lari ke masalah baper sekolah tinggi. Soalnya baper tadi, coba baper yang dua Felix tadi itu kan baper yang di bawah itu mah. Itu tidak mengganggu kecerdasan publik itu. Oh, nda. Nah, itu, coy. Baper yang di bawah. Itu bukan baper yang di bawah. Masalahnya torang pe tindakan tidak mencerminkan orang bawah, masalahnya. Nah, iya. Iya, torang ada cuma adu domba ini. Nyanda, torang ada dalam perdebatan, toh? Ada, oh, nyanda, nyanda, lebih bukan lebih kepada perdebatan, lebih kepada justifikasi. Kita menjustifikasi Felix. Nah, dia menjustifikasi ngana. Oh, nyanda dong. Dia nda bisa menjustifikasi kita. Ngana so bacarita begitu deng dia. Cina, dinasti itu selalu di atas. Toh, dong tidak mau kalah deng pribumi. Eh, Cina, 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 bangsat. Cina. Cina, Cina, nda ada istilah, dia kan tuh Indonesia, bukan Cina. Kita baku sedu saja buat orang-orang Cina, jang marah pa kita. Ini konten saja. Ini terkait apa? Ya itu, torang darurat, bukan. Ketersinggungan massal juga. Torang tuh lagi krisis kecerdasan. Iya. Begitulah. Akhirnya kemudian torang nda bisa filter ini adalah konten yang bisa torang elaborasi bersama, bisa torang dialektikakan, malah torang ambil depe sisi yang berbeda untuk kemudian bilang, "Oh, kita tersinggung dengan." Nah, karena kita pikiran justru lebih banyak hal-hal kecil yang torang perdebatkan, sob. Cuma ngana bayangkan ya, coy. Kalau torang pe masyarakat, kalau ngana Ini masih mujur ya, ini pesan ini loh, coy. Ini masih mujur, ini masih mujur. Orang dengan kepercayaan atau agama tertentu tuh dipertemukan dengan orang dengan jiwa dan semangat nasionalisme. Masih enak, coy. Ngomongnya ekstrem di agamanya mungkin ya, agak ekstrem begitu. Kita nggak bilang kata radikal. Yang di sini tuh nasionalis masih enak lah. Masih bisa dia meredam, masih bagus lah. Ngana bayangin kalau orang yang radikal di agama tertentu dipertemukan di orang yang radikal lagi di agama lainnya di satu republik ini, cuy. Tor. Bingung. Memang ya, baku hantam. Kalau bukan ngana yang apa namanya, sesuai dengan konstitusi, berarti torang yang sesuai dengan konstitusi. Jadi salah satu musti nyanda sesuai konstitusi. Nah, hancur torang, cuy. Ya, karena itu. Musti ada yang benar atau yang salah, dang. Ih, kalau dua-dua dipertemukan begitu kan torang nda pernah ada. Padahal bisa jadi dua-dua salah. Coba di forum, ngana undang si Abu Khamishak deng si Stefanus Simkaking. Nah, ngana undang, se baku dapa dua-dua di situ. Toh? Iya, maksudnya ngana berpikir bahwa ketika dua-dua baku dapa, salah satu musti betul. Dan salah satu dua-dua emang bilang ngana padahal sebenarnya bisa jadi kafir. Oh, ngana yang kafir. Kong se baku bage. Maksudnya, padahal bisa jadi dua-dua salah, bisa jadi dua-dua betul. Gitu toh. Cuma terlepas dari persoalan politik, sob, yang lebih banyak pasti dibahas hal-hal receh. Hah? Dan torang yang tu receh-receh itu terkadang torang tersinggung. Torang bukan sapa-sapa, bukan objek dari itu, torang tersinggung. Nah, kita sih nda pernah tersinggung dengan hal receh sih. Ya, karena torang cukup, kita bukan mau sombong, mar memang torang cukup berpendidikan, ya. Cukup kan berarti itu tidak berlebihan, boleh lah, cukup kok. Iya, memang cukup, no? Masih ada ruang tidak tahu yang luar biasa banyak gitu kan. Maksudnya ada juga kan orang yang cukup bodoh. Jadi kalau torang cukup berpendidikan, torang lebih tinggi. Ada orang yang cukup bodoh untuk berpikir dirinya pintar, begitu. Oh, ya bisa juga itu. Bisa juga. Atau ada orang yang cukup bodoh berpikir dirinya pintar. Nggak usah dibilang makanya, satu dekat tengah. Ngana tahu jang, kan apa cerita tadi? Kan kalau torang kan termasuk cukup pintar ya, cukup kan ini, kalau ngana bacerita begitu, oke lah. Kan ada orang cukup bodoh juga bilang dia pintar. Ngana no itu. Cukup bodoh untuk mengakui dirinya pintar. Iya, maksudnya tadi kan ngana kan mengakui ngana dia cukup pintar gitu. Iya, maksudnya kayak macam satir pa ngana begitu dong. Kita lagi bilang yang lain. Ngana so tau Ungke ini tapi tandem. Ungke support pa kita. Iya. Terus support pa ngana. Ya, jadi ngana salah. Tetap. Jadi, ngana salah. So kita nyanda masuk nih, begini, anjing. Jadi, ini mau tahu. Baru di segmen ini, baru episode ini kita lebih banyak diam. Ngana pe gaji tong potong artinya. Iya. Eh, bangsat, tapi acara ini, ngana yang kita potong. Mun tidak ada guideline bacarita, kita yang harus selamatkan, kong kita yang dipotong memang. Oke, begitulah tadi tong pe perbincangan. Seperti biasa, minim pengetahuan. Tapi minimal ngoni terhibur lah toh dengan ini. Ya, torang tidak tertutup katu dengan ini, apa? Mau saya sampaikan, iyo, oh, iya, dan sebagainya. Apa, closing statement, kita. Torang nda tertutup sebelumnya, torang mau sampaikan bahwa torang nda tertutup apa ya? Nda, apa ya, depe bahasa yang paling Tidak apa-apa. Tidak menolak. Iyo, maksudnya tidak anti juga dengan begitu, cuman memang yang penting nyanda baganggu, no katu, begitu dang. Kalau ngoni baganggu, ya, tong pe bakore kan itu aneh saja begitu. Oh, itu so bukan, so kalau bakore torang dua, kalau sebelah kan not bad. Nyanda, maksudnya kalau ngoni begitu ya begitu aja, jangan bakore pa torang. Torang memang tidak menolak. Mar kalau ngoni kore pa torang, torang bukan cuma menolak, torang membasmi memang, tong hantam ngoni. Oke, itu saja dari kami. Thank you. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye.